abefundisi inike imbeko ndibulise abavangeli abadala bebandla otata bonke bamakhaya abakhoyo apha namhlanje, abazalwane, abashumayeli, abantu bonke abakhoyo apha abangaotata nabo abalapha namhlanje, umama umongamelikazi nomama bonke, intombi, ulutsha nabantwana abancinci, naye wonke umuntu okhoyo namhlanje nolindwendwe okhoyo namhlanje. Ndiyanibulisa amaAfrika ngelihle igama lenkosi molweni, kuba inintsi izinto esizawuzenza apha namhlanje. Sizawuthandaza, sihambe siye imisebenzi emininzi yethu esizakuyenza namhlanje, kuba lisiko layo leyiseketho yoba phambi koba siye kumsebenzi onje siqale siye kunye emthandazweni. Ngoko ke siya kulo mthandazo, basuka khona sihambe siyokwenza lo msebenzi omkhulu kangaka siwenza namhlanje. Sikumsebenzi onzima namhlanje kumakholwa, ixesha lokonyula inkokheli zokukhokhela umhlambi kaThixo. Ayiyomntwana ke le, ibifanele uba ithandazela kuba ayixhomekekanga kwakubani, kodwa nguThixo oza kusibonisa. Awugqiba uThixo usibonisa, nguye oza kubaxhasa abo bonyula. Siza emthandazweni ke umama Nongubulungu, ukhawuleze mama uthandaze sizokuvala esi siqingatha. Ulonyulo ke yinto efuna uba nzima, nento ethanda ukwenza ihambe kwayo, nento ethanda ukujongelana ngenye into, kodwa bekungafanelanga kunjalo. Ngakumbi ulonyulo lwasecaweni, mhlawumbi bekunoba njalo phaa kweza ndawo zootata uyathaza baphakamisa inqindi kukhongozi namanye amaqabane, bekunoba njalo khona. Kodwa icawe ndicinga ngoba ifanele uba icawe isisibonelo kweza indibano, ukuze bathi xa besiya kulonyulo babone ecaweni, bathi bawubona uba icawe iya ngolu hlobo kulonyulo, nabo balungise ukuhlala. Ngenxa yoba icawe ingalungi kakuhle xa kubhekelwe olunyweni, yenza uba aba bantu bangaphandle nabo bangalungi, uba icawe ayilungi xa ibhekelwe olunyweni. Siya kwinto enjalo. Ulonyulo lwasecaweni belifanele uba lanela kule vesi yalatha Nkosi. Ithi ke umntu awukholelwa kuvesi ethi yalatha Nkosi, aqonde umntu njalo kunjalo kulathe uThixo. Kodwa akunjalo nakwiinkundla ezingentla zecawe, naphi amabandla aqhekekile ngenxa yokufikelela kwindawo yolonyulo, kuba omnye mhlawumbi uthi avonyulwa azibhele athi fanele uba akathandwa ngabathini, kanti le nto ayinanto yakwenza naye umntu.
kodwa le nto inento yokwenza nothini. Ngoko ke xa sisiye elonyulweni masihambeni into zakuthi sizokuthandaza ngale vesi. Fundile kumfundisi uNyindila incwadi kaMarko. Ndithanda niyijonge apha uMateyu. Ikwathetha into enye nayo, kodwa ndithanda uba niyijonge apha le kuMateyu. uMateyu 20 uvesi 30 into enye, kodwa ndinqwenela uba amehlo enu ningawasi kakhulu kuMarko, niwase kakhulu apha uMateyu. Umkholo wam ke uthi isihlalo ayisiso isihlalo esifunwa nguwe, siso isihlalo esifuna wena. Nangu umkholo wethu esawukhandaza phezu kwawo mama no. Isihlalo ayinguwe owenza inzame ukhangela isihlalo, usenza amacebo ufuna isihlalo, kodwa isihlalo sisuke sona isihlalo sisuke phaa esihlalweni sifune wena isihlalo. Nangu umyalezo wethu esakuthandaza phezu kwawo namhlanje, kuba le nto isisihlalo, le nto isisihlalo inomkhwa le nto uba yalathi apho ungalathi khona wena, apho ibonakalisa khona uba le nto yiyo ezikhangelela umntu, ayinguwe oyikhangelelayo. Ngaloo mazwi ndizama uthi kuye ungazidini, ungazixhamli, ungazixhamli nozixhamla ngokufana, mhlawumbi wenze ezaa nto zenziwa phaa zintoni ezaa nto, i-focus namakhasi neentoni. Ezaa zinto azingamncedi kakhulu ukuthi kuba ezaa nto uzazibona uba zikuncede ezaa zinto xa uthe wena wahamba ngalaa ndlela ubhaqe emva koba wonyulile. Kuba kaloku into xa uyonyulile funeka emva kokuphakamisa amehlo ujonge le nto yonyuleyo uba ingaba nonyule yona. Uzawuthi xa uyijongayo le nto uthe uyonyulile ubone uba liphazamile, kodwa kube kungekho bujika uba wonyulile. Uba injalo le nto yolonyulo, uba uthethile elonyulweni uthethile bamente kaThixo. Ngoko ke ndifuna uba sijonge le ndawo. Ithi le ndawo xa uyifunda kuMateyu, uthi uMateyu xa ichazayo unina nguye waya uYesu, unina inkosikazi kaZebedi nguye wabheka kuYesu, wathi akufika kuYesu wathi kuYesu, Nkosi, ndicela uba oonyana bam bobabini banikwe isikhundla. Nguye waziyelayo. Kodwa xa ufunda uMarko, uthi uMarko yena ngoonyana bakaZebedi abaziyelayo bafika kuYesu bathi, Nkosi, siyacela Nkosi, kodwa ndifuna ukuthi kuni ungaziyela esihlalweni, silinze isihlalo sizizele kuwe. Ngoba wawufika kuso isihlalo sinoxanduva, uzawuthi xa ukuso isihlalo ufumane uxanduva, uqaqwa ba ingaba yile nto kanye ndandisonyulelwa yona nale ingxaki. Uziyele esihlalweni, uziyele esihlalweni, uziyele esihlalweni. Ivele ndawo ithini? Thile ndawo utheke unini waziyele
wafika unina ucela bendicelwa njana bam bobabili bahlale eceleni kwakho. Yabona ke into oyicelayo yazi le ntoba sebekhona abantu abangaphambili ababekwe nguThixo kule nto uyicelayo. uThixo sebekumntu esihlalweni esusicelayo. Fika bathi ucela bobabili bahlale ngasekunene omnye ahlale ngasekhohlo. iBhayibhile ke kandoye fundisa uMathikane ithi ngasekunene nasekhohlo kukaYesu bese kukhona amadoda akhoyo ebehleli ngasekunene. Yakhumbula xa sibheke phasi ke uYesu xa engcatshwa enye indoda uYesu uthi ngulokanye ndithi nkunaye ndidlana esityeni nguye ozandicasha. Yathi indoda esecaleni kwakhe ingaba ndim yini nenkosi kuba kuyabonakala uba ezi ndawo bazicelayo bezisenomntu kakade kodwa umntu xa funa isihlalo akakhathali noba isihlalo besinomntu kakade udilize umntu osesihlalweni ngoba isihlalo uyasifunela isihlalo ngoba isihlalo sinoxanduva iva ithi iBhayibhile uSolomon unina wabanyana bakaZebedi nguye oyileyo uYesu ucela bahlale ngasekunene. Ngafuna ukuthi nangona nje wayekho uNqamlesu wayengayiqondi i-responsibility yokuhlala ecaleni kukaYesu. Ingathi wayefuna uba nje bahlale kodwa wayengalazi kanti funda ke xa ihlala ivesi uYesu ebavumela ke mabahlala uthi uYesu xa ebavumela uthi ukuba bazayisela indebe endiyiselayo mna ukuba bazayisela loo ndebe kulungile. Kungenzeka ngoba usifuna nje isihlalo xa icawe ikuphethuzelisa ikuhlisa ikunyusa uzawufuna ukuziqala uba uyintombi kabani ungunyana kabani ngoba sinjalo isihlalo wawuhlala kuso sifuna ukuveza uba ungubani. Anti uYesu ndazi noba indebe kubazalwana endiza kuyisela ndizawukwazi nini uziqabula kodwa uba kunjalo hlalani mdoda nam bazalwana sithabathela isihlalo sasecaweni sithabathela isihlalo sasecaweni kodwa ukuba nizawukwazi ukuyisela indebe yesihlalo sasecaweni sithathe isihlalo sasecaweni uba nokwazi ukuyisela ngoba sinendebe eselwayo isihlalo sasecaweni. Indebe yaso ibangela uba bathi abantu beyokuthanda bangakuthandi ngoba injalo ngoba isihlalo sasecaweni sinendebe enye indebe yesihlalo sasecaweni indebe yesihlalo sasecaweni ngoba isihlalo sasecaweni sinendebe enye indebe ofuneka ube ready for ukuyisela ukuba mulando bakanele ngubani funeka ube ready ukuzichaza uba ndingubani ndintombi kabani